Hello viewers, apnan osor te etia moi pra dekhai dia video clip kile ani ase koile, July moina te Arunachal laga Teri busti te ekta purana graveyard te mati bithor pra ekta awaz ola moikhan sob pra jani thakibo. Moi pra bi etu laga opor te video ekta upload kura thakise. Bisi bhag viewers khan pra etu tu mati laga chinda te pani khusa pra awaz ola ase koi kena comments kura thakise. Aji lagile etu laga exact tu nohobo pare, hoile bi ekta proof dekhai dibole etu video loi kena ahi ase de. Mon te tu pani bishi giri ase de, alag alag jaga te pani tu giri ase nai ho. Pani gira pra ghor compound te thaka pani tu jabole moi yate ekta pipe lagai kena ase. To pani etu pipe bithor te ja time te ekta awaz produce kuri. Arunachal te ola awaz exact tu nohobo pare, hoile bi alop similar ase de. Apna khan bi ekbar huni sabi. Poila moikhan sob pra huna etu Arunachal te hala kura toh etu nisna pani laga awaz hobo pare de, sabi. Huni ase na apna khan awaz toh? Huni ase na? Etu moi pani jabole pipe fitting kura ase etu yate. To pani mati te seep hua time te eneka hala kura huna hobo pare. Moi bhabana tu, apna khan bi ki bhabana kure? So viewers, apna khan bi dikhise aru hunise pare, eneka hala kurai huna hobo pare. Arunachal te ekta Teri busti hua toh dei. Comment section te koi dibi, etu eneka hala kura nohobo, nohobo. Sabi, pani ja time te. To eneka hala kurai hobo pare, moi laga hisab te. Comment section te bi bisi bhag para comments kurise etu pani laga awaz ase koi kena. To apna khan ke dekhai dise, etu eneka hala kurai huna hobo pare. हाँ, होता नहीं है। और ये आवाज़ तो So viewers, aji laga video pra etia dekhai dia proof opor te biswas ase na nai? Comment section te koi dibole janai di ase. Thank you everyone for watching my video.